Shalom. Ada orang so masuk kita tu parmingguata. Buah-buah kami saotik. Dung sebelum maka tidak kon hapor sianan non hupasahat tami matu ina Deborah laho pasahat tonkur dungi ama salom. Jadi na perjualan non dung sidung maka tidak kon hapor siaon. Jadi sebelum bahasa hupasahat tami matu in amalan sia dungi dilanjut ma ina Esther songoni ma songon buah-buah saotik siak kami nuang pe masuk mahita tu kebaktiatta di Manogoton taparade marohata martang yang nahohom mahita. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukede nomor 815 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamu mai rodi ujung di tanoon, dok hamu ma
nunga di palua Jehovah na posona si Jacob, marolopolop tu debata maho ale sadok tan on, edehon hamu ma hamulion ni gorna, marmulia ma bahen hamu puji-pujian na. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasu hatu dosan. Holan ala ni asimi roham sabing do ubahin tarbahin hami marpungu di jolom. Marsadani roha martangiang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu. Lehonon mudo na pinangido nasida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangidon nami. Lehon ma na tau hangoluan nami, lehon ma dihami saleleng dihasianganon parbinotoan hasitongan mi, dohot dihangoluan saleleng leleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Patik di minggu ta sadarion iman Nabi Nuat sian Matius 20 sada ayat 22. Ai jaloonmu na dosa luhut nasa na pinangidomuna ditangyang muna anggo na porsea hamu. Songoni masahna atong rap mangidogogo mahita tuado panidebata laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Maredehita. Dia berdosa
totima dosata nagodangi tuado pani debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung na pungudo hami di jolom martangyang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asi ni roham nagodangido. Saya sima rohami dasadok bangso nami, sesama dosa nami saluhut na. Sesungguli ma rohanami, asa muba dohot pangalahon nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Roma hamu tu au asa mongulu to dimuna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Songon botardo muse bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse. Hasangapon mana di debata na di gijang. Amen. Maredehita. Epistel dihita di bagasan parminggota. Iman Nabi Nuatsian ulaunnya apostel bidu 10 ayat 10 sia sahatro di ayat 34. Tajahama marsikap soring hamima na parjolo. Alai dung di ida iduk somang nai naso adong be pangumuan si Hirimon sian paropuani ditakup nasidama si Paulus doho si Silas disarat ma tuonan tujolo ni aka pangarajai. Dibarita hodo adat naso jadi jaloon manang ihutonon nami ai halak rom dohami. Jadi dung leleng dilisinging di dabu mana sida tu hurungan didok ma si jaga hurungani mangaramoti nasida si tutu. Alai maryak tongabor ngini martang yang masih Paulus doho si Silas mamuji debata dipatangi-tangi aka natar hurungi. Gabe tarsunggul masih jaga hurungani jaladung di ida talak do HP akapitu di hurungani disitak ma podang naing manikot ai diripu nang maporus aka natar hurungi. Jadi dipangido mapalito
Dungi marlojong ma ibana tu bagasan manukap tu joloni si Paulus dohok si Silas huhut akadot-dot. Jadi didok nasida mak haporsiaun ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isini bagasmi. Jadi manigor dialap mana sida abor ngini diburi ma bogas ni lising-lisingi dungi pitor tardidi ma ibana rodi saluhut nasida nasaripe rap mahita majah diayat tulu plopati ditogion ma nasida tu bagasna dihobas ma dung nas rohanan ala nong porsia ibana di debata songoni masahatna mertua mana tu mangihon hata ni debata jalan nopiopsa amin maredehita. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaut disadok purtibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman na tinubuhan ni si Maria na gabe-gabean sa todi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal do ibana dihau pinor silang natua tubanatoru dung ditanom namulak mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo lahudru tu siamun de debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pemamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok
mulak mangolu do sogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tapi gema ede pujian nasional rahon ni lansia. Dilanjutkan manon Ina Esther.
Tapi kema tikting nama ragam di huriata nasa minggon. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Tapayuti-hut matiting nama ragam di Minggu tanggal 25 Mei sadarion. Naparjulo guarne Minggu. Guarne Minggu ta sadarion ima Minggu rogate lapatanna martangiang. Topi Minggu manangyakon hasonangan nihuta. Napaduahon kelompok kortu hari Minggu tanggal 1 Juni 2025 pada jam 7.30 namang isikor ina Kamis ama Jericho NHKPP. Pada pukul 10 namang isikor ina Hanna ina Esther ama Salom. Pukul 17 namang isikor ina Deborah ama Huria dohot remaja. Na patuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 1 Juni 2025 nanang roh hita memakai bahasa Indonesia. Na paupaton persembahan pujian di hari Minggu sadarion di patupa naposo bulung nihuriata do persembahan pujian dalam nasida lahu pasikopon hahurangan dana retreat nasida di Patupa Mei di lantai sada di pintu masuk gereja Dung Sipul Kebaktian Minggu. Na palimahon amplop resort di hari Minggu ta sadarion patupota do papungu amplop resort ta Patupa Mei di pilihan na paduahon. Na paunopon rapot panitia pembangunan di hari Senin tanggal 26 Mei 2025 di Patupa do rapot panitia pembangunan Nihuriata pinangido matu sude panitia pembangunan asaro maddohotisa mulai pukul 19 WIB di gereja lantai 1. Na papituhon pertanyaan sektor di sektor Judea di bagas nih keluarga P tabunan boru sitorus. Di sektor kanan di keluarga P Sinaga calon situa SI Boru Tumanggor. Di sektor Efesus di bagas nih keluarga JT Siahan Boru Siagian. Di sektor Galatia di bagas nih keluarga SI Hobbing Boru Gultom. Di sektor Filipi di bagas keluarga Jehu Tasoit Boru Pardede. Di sektor Philadelphia di bagas keluarga V Simajutak Boru Ginting. Hari Rabu tanggal 28 Mei 2025 di sektor Sion di bagas di keluarga P Baribing Boru Si Tumorang Laos di Patupado Pangapulion. Di sektor Betania di keluarga V Sinaga Boru Simajutak. Di sektor Roma di bagas di keluarga Hasitopul Boru Si Hobbing. Di sektor Nasaret di bagas di keluarga Nyonya Nainggolan Boru Si Majutak. Di sektor Klose di bagas di keluarga DJ Si Mamora Boru Purba Laos di Patupado Pangapulion. Di sektor Bethlehem di bagas di keluarga El Siburian Boru Pasaribu. Alamat Boima tajaha di warta dohot di sop kopi na di barkot. Na pawaluhon pesta perningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus di hari Kamis tanggal 29 Mei 2025 tapatupa do kebaktian pesta perningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus tolu sesi ima pukul 7.30 pukul 10 dohot pukul 15. Jala kebaktian sekolah Minggu masuk pada pukul 7.30 WIB. Kelompok kortu tanggal 29 Mei 2025 pada pukul 7.30 namang isikor ina Kamis ama Huria ama Jericho.
Pada pukul 10 na mangisikor ina Hanna, ina Deborah, ina Esther, ama Salom. Pada pukul 17 na mangisikor gabungan remaja na Poso. Napasiyahon amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 1 Juni 2025 nanang roon patupaut tado pilihan amplop pembangunan. Na pasapuluhon pasahat ulos turuas na marumur 70 tahun. Di hari Minggu tanggal 1 Juni nanang roon patupaut ni huriat tado pasahaton ulos turuas ni huria na marumur 70 tahun. Imana perjolo inang Esma Riama Boro Silitonga tubuh tanggal 26 Mei 1945 marumur 20 tahun sian sektor Filipi. Napaduahon inang Ruslina Boro Nainggolan tubuh tanggal 20 Mei 1955 marumur 70 tahun sia sektor Nasaret. Na pasapuluh sadahon Titing Marbagas Titing Paduahon nang majalo pasu pardongan saripeon ma martahan muara tagor sinurat anak ni hala amatta maresen sinurat nahinan tubuh ni hala inata Doriana Boro Sitorus nahinan. Alamat Jalan Cendrawasih 1 Blok B2 nomor 1B RT 4 nomor RT4 RW 14 Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Dohot Orwanna Farida Basa Uliarta Boro Situmorang Boro ni hala amatta situa Jabarlas Situmorang nahenan tubuh ni hala inata Erika Boro Sinaga. Alamat Jalan P Kalimantan 1 nomor 6 Perumnas 3 Bekasi Huria HKBP Setia Mekar Resort Setia Mekar Bekasi Timur. Terpasu-pasu di HKBP Setia Mekar Resort Setia Mekar hari Jumat tanggal 30 Mei 2025. Na pasapuluduahon torop ni ruas nama dohoti par minggu tanggal 10 Mei 2025 waluratus siapuluh tolu halak. Na pasapulutoluhon ruas nama ulang tahun kelahiran 51 orang, ulang tahun pernikahan 8 keluarga. Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 26 Mei sampai 1 Juni 2025. Hatani debatan apa sikopon lasni rohamuna tersurat di Jesaya 46 ayat 4. Sahat rodi hatutua muna saya tetong doahu jala rodi na ubanon saya ahu do mangusung hamu ahu do mapahesa na saya laon ahu do mangopa ahu do mangabing jala ahu do paduahon nuai. Na pasapulopaton pilihan iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 tolu kepala keluarga godang na 2.575.000 rupiah. Na pasapululimahon pilihan bulanan manang tahunan torop na pasahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 sada kepala keluarga godang na 2.625.000 rupiah. Mau lihat tema di pasahat huriata tu sudah ruas nang pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Mei 2025 tuakan aso pasahaton dope taingot ma manginang makarikotoswa pasahaton ganu bulan tuhuria marhite perhaladota sektor ta. Na pasaplonopon keuangan huria 10.610.650 rupiah. Pembangunan 1.311.075 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 8.915.775 rupiah. Jumlah 24.846.500 rupiah. Molotungado pilihan naso tercatat
manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi ma tu perhalado radedo hami paninggaton songoni matiting na masa doho si pamasao di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhat nama piliani bahen sangap di goarna. Amin. Tapi kema koordinasional rahon ni ina Deborah dilanjutkan manon ama Salom.
Maredehi mahita uhut papungupelian na parjolo dohot na paduahon. Asa unang usui
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhutna. Hatani debata barita nauli di mingguta sadarion minggu rogate ima natar surat di buku di panurirang Jeremia bidu 20 sia ayat pitu 1 ayat 10 uzaha ma hatani turpuhita payhutihut ma di bagasar rohata damang do dainang songonom ma hatani tuhatta riko tihamu huhut hasonangan ni huta habuangam muna nahubaini jala tangyakon hamuna sida tu Jahoba ai molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu songonod dohatani Jahoba sebaot debatani Israel unang olo hamu pauto-oto onni panurirang muna manang pangarudding akka na di tonga-tonga muna jala unang patangi-tangi hamu nipi akka na ni ipi muna ai si paoto-oto do na sinurirakon na sida tuhamu marhite-hite goarhu dang ahu marsuru nasida ninna Jahoba ai songonod do hatani Jahoba molo dunggok na 70 tahuni di Babel batakku mahamu dohot pasitokon tuhamu baga-bagakku na denggani asa mabuan hamu mulak tu ingananon ainung ngatakas huboto sakap akka na husakapi taringot tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangat dotahe dada tu hamagoan asa ahu mangalehon tuhamu ujung ni nahinangaluton muna jadi pajojo muna maahu huhut lao hamu martangi yang tuau gabe tangi honokku ma hamu jalaluluan muna maau laos jupang hamu molo tung dilului hamu au sian nasaro hamuna jadi jupang hamu maau ninna Jahoba jala mulak bahenokku akan terbuang sian hamu jala papungokku hamu sian saluhut bangso parbegu dohot sian saluhut inganan ha abbolongan muna nasai laon nahubaini ninna Jahoba jala mulak hamu boanokku tu inganan habor hatan munahyan laho terbuang ido sahatna hamunak kadamang do dainang taida majolo dua sisi na selalu berkaitan di bagasang ngulutta ima antara harapan dohot kenyataan ekspektasi dohot realita harapan dan kenyataan tentang harapan sudah do jolma makirim asalam tudengganna ngoluna ido teh yak kainang ido ate yak kamang ido songon filosofi ni halak Batak gabina niula sinur pinahan horas nang jolma alani ido asasai dihalaputi semakin berusaha laho madior yak kanarikot di bagasang ngulun di haringgasom ma mangula di gogo ma macari jala ido perjuangan ni ngolutta sampai adong do diguari hita akka pejuang rupiah ate sia sude sisi sian hal-hal na fisik sahat tuna psikis sahat tuna maya ngadong berahita apalagi akkai nanami ate nong dimonetisasi akun na Facebook na aber penghasilat tahe dang dope ido ko dihaburjuhod do moloy ko ni tang salah ya te alai akka konten-konten na baga matong ibahain akka na kreatif patudo kehidupan sehari-hari
unang di baik konten na merbada, apalagi memerbadai gereja. Doh tak kaulau na asing na meragam dalam upaya untuk menemukan apa yang kita harapkan. Asa song nahuluk nak kaningani, mangula hita gabi akkana niula, lungi molo akka perpinahan, sinur pinahan na akka pertiga-tiga, marutung akka perkarejo sudema. Ima harapan. Ini tentang harapan. Masuk mah tentang kenyataan. Kenyataan na kamanginang gudang do akka na mga bati semangat mangulaon. Gudang do akka na mga bati semangat kerja do na mematahkan akka harapan-harapan. Boy doi alane kaparsahiton. Boy doi alane ka situasi na so kondusif. Ujung na olo gale. Om mata gamon nagabe sumber di hita mga bati hiras ni roha. Semangat kerja doh na mematahkan semangat kerja tak. Ujung na boy do gabe gale. Dung gale gabe losok. Dung gabe losok gabe sahak matuna apatis. Moloso apatis dope adong doi na berusaha mencari sesuatu hal-hal di luar niak kanan haporsianna gabe dalan manang padaramat di guluna. Dia maka manginang natar guari naking akka nama bay mga bati. Misalna mulak ka pangula di bona pasugit ringgas dunia ni bana mula-ulaon. Alai boido gabe dang denggan parbueni naniulana. Boido denggan naniulana alai argana ma dangalong. Gabe gale may bana. Ala akka nama say di luar ni kemampuan na. Dang boy ibana punya kebijakan tusi misalna mabain argani cabe. Dang boy ibana. Holas sitau do manggaris molo murah molo arga. Adong do ringgas mula-ulaon diulahod do pertiga-tigaon na. Haru tibu do ibana dungo dipature do tiga-tigana. Alai ngol-ngolan do ibana pai maho panuhor. Ujung naga begale. Adong do kamang inang akapar kantor karejo di kantor denggad do nian diula-ulon na di kantor. Alai herana hurang diargai. Apalagi mamolo ngamar perdomu tu status ta. Songo pangi si hutok Kristus. Akka guru denggad do mangajari. Alaya palautik manang sautik kian hahurangan na oddo sikak mabarbar. Gabe sosa do nadinggan na binanay holan si sautikon. Ujung na gabe galay bana. Holan dimuruhi dak danak mangalualu dak danahon. Itro na tuana konfirmasi saat tu na mengadukan tu Komisi Perlindungan Anak. Ujungnya gabe galay may pasok bumalok isi. Manang nabuhay dani na penting diajar ma kurikulumon. Akka supir, akka driver dia burjuhod donian ulon na. Alai bodo sian na borhat saat tu tujuan na. Otik manang bodo dang adong panupang na. Ise mana sogale songoni. Hal na logis do akka manginang molo masa tu hita songoni. Rodiak kaulon na maragam na sohagoaran. Alay ima mewakili ak kaulot tak kamanginang. Adong do gudang na sohagoari ak kaulot tay. Ala na mo huguari non olo na majam 2 hita mulak. Alay na patuduhon betapa orang punya pengharapan dari pekerjaannya, punya ekspektasi yang baik, tetapi kenyataannya tidak seperti yang dia inginkan, akhirnya menjadi melemah. Itu nak kaningani ak kamanginang na bota bereng. Ketika kenyataan jauh dari harapan, gale maibana gabe losok ma saat ma tertait tu na mangulahon-ulahon na sopatut.
saat tu na menggadaikan haporseaon gabe makka porseai haguguon na asing. Jadi nang apalalongang rohatak ka manginang margilazul maulo saya tertaik rohana mga luya kapangumuan na sopatut. Dang perduli pokokna asa adong dalan ninguluna. Unang pola herak kita molo say marak akka judi online. Unang pola longang rohatta molo gabe say tertarik rohatta tu hal-hal na bertentangan dohot haporseaon misalna undian-undian. Saya makirim madong undian asa dong bim salabim pitor hatok mamora adong akka si persauli horonna ala dirajumi doi gabe solusi di bagasang ngulunak kamanginang alai hatani debata dihita ditikyon ima jamita minggu rogati om mangarau kita tu sada pakirimo dohot motivasi namar hapatea tu hibul niroha membawa kepada sebuah pengharapan dan motivasi iman yang murni hanya kepada Tuhan saja. Holan tu debata sabing dang tuna asing. Songo bangsa Israel na diturpuk tao nakamanginang na tungod di habuang Babil. Namar si tao non alani dosa na sida jala takas do dihatan ni debata marhite panurirang Jeremion mangajari na sida asa totong di bagasan haporseau merespon keadaan na mauli. Ido ditogihot tu hita. Respon yang sulit dalam kehidupan kita. Na dia mayak kamanginang na parjulo ikut tabangud do dirita marpakirimon di sakap nauli ni debata marpakirimon di sakap nauli debata di dalam berpengharapan di dalam rencana Allah yang indah marpakirimon do pehita manginang di bagasang ulut tahun na ido mengawali hita asaboy merespon positif sudah keadaan. Jadi Yeremia memotivasi mereka untuk tidak terlarut dalam kesulitan penderitaan karena penindasan dan pembuangan di Babel. Dada namar sakap debata laho mengarasi pon nasida menghancurkan nasida. Tazahamazo ayat 10 sadaya manginang di hata Batak do bahasa Indonesia rak mahita majahar ya. Sakap hasonangat do tahe dada tuha magoan asa ahu mangalehot tuhamu ujung nahina ngaluton muna. Ayat bahasa Indonesia, sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu, demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Di pasah debata tu nasida songoni di pasah donang tuhita di tikioni. Sakap nauli sakap na denggado na dipatu pada debata tuakka na porsea tibana. Alani koni do parjolo tabangu pos nirohatta dang nalaho mangago sakap ni debata molot tongon na kita menghadapi akka persoalan do pergumulan hidup. Balik sa tahapo sido marhitiak kasih tau nonipe boy do patupaon ni debata na duminggan tujolo lobisian na tahirim lebih dari ekspektasi kita sebuah kenyataan yang lebih baik Tuhan bisa hadirkan dalam kehidupan kita. Maka kita harus tetap berpengharapan bahwa Tuhan tidak sedang berencana melenyapkan kita. Sebaliknya Tuhan sedang merencanakan kehidupan yang lebih baik bagi kita. Tuhan sedang menempa hidup kita menjadi umatnya yang berkualitas secara iman. Tapajong-jong may di bagas rohatta. Adok kamanginang pergumulan muna noaing. Molo pergumulan non, boy dodang terida bireng zolmo. Holat tu debatado boy. Tadok mak bereng ma disol solot di pusuk-pusuk kon parsoryoku debata di moto debata doi tangarong sakap narwa siat debata alai lagi dia sedang membangun kita
untuk sebuah kehidupan, kualitas kehidupan iman yang semakin luar biasa. Nah padua namunak kadamang dok dainang dung adong pakka posiot tadu bata masuk mahita tu martangiang huhut mangula. Ora et labora. Ora et labora martangiang huhut mangula. Martangiang menyerahkan apa yang menjadi domain Tuhan. Mangula imana gabi urusata. Tazaha mazwak kamanginang ayat pitu na diturpuk tai. Ya. Hasonangan ni huta habuangamuna nahubaini. Jala tangyakon hamuna sida tu Jahoba. Ai molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu. Bahasa Indonesia. Usahakanlah kesejahteraan kota kemana kamu aku buang, dan berdoalah untuk kota itu kepada Tuhan, sebab kesejahteraannya adalah kesejahteraanmu. Rikoti hamu usahakan. Napa ingotok kita doa kamanginang remaja doa naposo bulung asa ternyata kita memiliki tanggung jawab. Tanggung jawab ni sahala Kristen na ikon bagian ni na dohot pasonakon mensejahterakan hutat tahun. Tapi jangan kita ambil konotasi dari huta habuangan muna. Alai huta di dia hita di paujak debata. Ikon dodo hita manangyakon bangso tahun marhite na say totong tapatuduhon nilai-nilai kekristenan di bagasang ulutta. Mulai suku ni tangga kamu na manginang bangsot tahun. Mari kita bebas dulu dari berdoa hanya untuk urusan kita. Suatu ngadong madokon puli tangga ko bangsot naga jangan tangyang na unangin na. Ayo lu songoni senggol ngolap pay mahon amen. Hapi margajang dope musekan. Tangga ko muse pamareta. Itangga ko muse bangso. Suatu ngadong madokon. Hulu bulu puli tangga kono nih suatu. Karena itu salah satu dari tugas kita. Tulu tugasnya halak Kristen, taringot tu bangso. Parjolo, manggarar, pajak. Unang las rohatta diputihkan pajak. Tanggung jawab di hapor siaude. Roma pasal 13. Paduahon manangi akon. Patuluhon mangaleon kontribusi pemikiran. Boy do siap Facebook kita bae nalek kana dinggan-dinggan. Tu generasi muda, boy do demonstrasi boy tapi jangan anarkis. Hanya untuk menunjukkan unjuk rasa, inilah kami, inilah kerinduan kami. Tatangnya kedua kamanginang. Di samping ni nama nangyakon, sayunang ma secara prinsip haporsiaon, unang gabi boban ni bangsoon hita secara finansial. Mulubuy do peta duket-duketi idong muluno marga. Pemerintah punya fasilitas soal apa yang mau mereka berikan silahkan. Tapi kalau masih bisa kita tidak menjadi penerimanya, mari jangan menjadi penerimanya. Mau letak di terbaik dope. Tugas nasida doi. Unang gabi Allah hita majukon manggaris harga diri tama dok pogos. HP bu dope taduket-duketi. Semampu kita. Hidup bagian nama nangyakon. Unang gabi boban. Alani dada holat tu dirita alai ikon ngolu na mapakorodo ngoluta dari hal-hal yang terdekat sampai kepada hal-hal yang terjauh. Ido perbuini aporsiaon dada holat tu dirita alani dimotivasi do hita kadamang do dainang gabejol mana berperan memikiri masa depan niluat nang bangsot taon. Hobar tu sakap ni dibata ima sakap hasonangon. Rencana-rencana yang indah sebagaimana Tuhan menyampaikannya kepada umat Israel. Alanido dipangido tuhita, tetaplah bekerja semampunya dengan hal-hal yang baik. Hidup layaknya sebagai orang-orang yang masih memikirkan masa depan. Dang adong sida lihat dihita dang mula-ulaon atik pe di bagasan situasi nahurang kondusif. Karena memang dunia ini tidak akan pernah bisa menawarkan kepastian. Tetapi Tuhan punya kepastian atas hidup kita, yaitu rancangan damai sejahtera. Omma manginang tugas ta
marhita ka profesita. Kalau dunia tidak menghargai, tidak apa-apa. Akaulau di kantor dan hargai, tidak apa-apa. Kerjakanlah, lakukan sesuai dengan tupoksi yang ada, bahwa inilah yang menjadi tugasmu di sudah lini kehidupan. Alani dok kamanginang di paingot apostel, di paingot panurang Jeremia do nasida hujah majo di ayat 5. Pauli hamu akabagas laos ingani hamu, jala puka hamu akaporlak laos pangan hamu perbuena. Ima didokon. Berarti jangan berhenti oleh karena apapun. Memang on berpengaruh don sian aha dona di bagasa pikiran nasida. Nah ikon hatop haruar sian Babel. HP ngadi akis 30 tahun tayak kama 70 tahun. Panurirang perga gak madok holan 2 tahun. Anggo 2 tahun do taheh dang pola bangun jabu, dang pola niula musiulaon songoni mak pekerja harian lepas mak ima pikiran nasida. Jeremia madok daun 70 tahun. 70 tahun itu sudah 2 generasi. Alanikon mulai donasida dengan awal yang baik sesuai dengan rencana Tuhan. Alanido molo sonang 2 tahun. Sonang manang hita. Ido tayak kamanginang. Ido. Dang pola benong zolma manakko. Molo tatangnya ko sonang 2 tahun. Alana sosonang dulu itu godang panakko. Alana sosonang dulu itu godang masak ke penipu. Ay marhitina mana sida mangulu. Alai molo marhasonang 2 tahun alani tangyang ta sonang manak kita. Saliling sosonang terus do songoni. Sai masa dok kahajahato di bagasan ngulutta. Alani seta burju anak kamanginang manangnya ko bangsot tahun. Mula dong almanak dihitarong go disiak kasih tangyak konong ganu pari. Ah masih tangyak konong disi. Hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis sarong go si tangyak konong. Adik biha pagajak ko manangyak ko sude hobar tual manakima. Hari Senin, Om topik 2, hari Selasa, Om topik 2 dan selanjutnya. Na patuluhon amo kadamang dok dainang patuduho makamanginang hapor seon Napolin. Iman yang murni. Totu di kondisi naso haru denggan songonong pinazozor nakinani akamanginang. Alani pangulun na susah murah-murado tertaik rohatta maka posyak kahagugun nasing. Termasuk nagabe makirim manang berharap tu nasoho barbe manang nunga maralo be tuha persiauta pardatuon juji undian-undian panak koon hajahaton na asing boy doi gabe tak anggap sebagai solusi atas persoalan kehidupan alani maul danak kaningani alai tabereng ma dia rahot dohi tak kamanginang asa unang lipe supaya iman Kristenan kita itu tidak menyeberang kepada hal-hal yang lain dalam merespon kehidupan kita. Jala godang dotong nang ajaran-ajaran nama bain polarisasi seolah-olah hidup bergereja itu menjadi sumber dari kemakmuran hidup secara finansial. Rong teologi sukses. Lam jono tu debata pasti lam makmur ngulum ninna innaisei. Masuk mamuse itu teologi relativisme. Dia mai adang pola wahai boido relatif dan adong sada nilai kebenaran patokan na salah pe masuk tu nasitong pe masuk tu salah relatif lah semua. Itu saya sinukun misalnya diskusi mola dong hepeng harga madik di idala buat muna do ningok kan adong do mado mamereng argana do nah molo 2000 dang pola molo 100.000. Jadi teori relativisme yang membuat itu mengatakan harus kita ambil. Aha malasat tadang tabuati. Aha alasat mabuati. Ini relativisme masuk. Dan adong benar dan salah. HP tadokon unakko ma ahado lapatan ni unang manako mabuat naso terdok majo naihodoy mang nadang. Selesai. Rugi doh molo dangi buat toy. Dang alai buat terdok. Sayang mah dadang buaton. Itu teori relativisme. Dang pola buhay dang arong naagoan. Sudah mulai ditawar. Baru masuk mesti nilai-nilai. Tarhilala marsi bakso. Tarhilala marsi pulsa. Akhirnya relatif.
HP nak ingat tapar hatobot unak ko manakko lapatan nak unang mabuat naso bagian. Itu bisa terjadi untuk semua. Arong guzol mahya manur situ horon lubik kembalian na gabi gudang tromek kelimana mau lihatema Tuhan paulak kamu akai nang amang manang na di dia pehamu ay mabuat na lubi pehalah ka pertiga-tiga nga susah terpaulak ma ngalubi on hepeng mon alay mo hepeng mo hurang lupa ho ba ben ni kelas ma. Kalau relativisme ini sudah bergerak maka kita halak batak madok ngasam sabbe hasitongan do naso hasitongan. Mari kita perbaiki, jangan sampai keadaan kita yang mungkin sedang berjuang ini membuat kita akhirnya masuk kepada relativisme berpikir. Tapaso mayak kamanginang. Asa totong miyak kita di haporseon napolin di bagasang uluta. Ido asa dipaingot kita di ayat walui. Rak mahita majaha manginang ayat walu ya. Ngunang olo hamu pautotoon ni panurirang muna manang pangaruding akana di tonga-tonga muna zala unang patangi-tangi hamun nipi akana ni ipi muna. Bahasa Indonesia. Sungguh beginilah firman Tuhan semesta alam Allah Israel. Janganlah kamu diperdayakan oleh nabi-nabimu yang ada di tengah-tengahmu dan oleh juru-juru tenungmu. Dan janganlah kamu mendengarkan mimpi-mimpi yang mereka mimpikan. Jadi memang molo apalah songonna kurang denggang nguluon sensitif doh ita tunipi. Apalagi masalah angka ate. Daw anggo akama na huria dang adong masa martogil be. Darong biate. Dang adong be namang aku. Akhirnya kita dituntun tadi itu kepada hal-hal yang menurut kita pas lebih baik. Adong go diskusi di sermo taringot tu nipi, wah do mangat tu sinipio. Memang nipi na didok na disol, nani ipi ni akka panurangi do songono do bay do Tuhani, hape salah. Tak songoni. Ala hita pe perlu do unang zoni nipi ni halakan tu nipit tapi hita Allah masusah. Alai molo nipi na denggan, molo dia rahod do hita tuak kaulau na denggan. Tapasti hom madebatado na marsurui. Alay mo ladong do marnipi ngalilik ko tong dang mulak dang iberek ko kuburan nyopung. Gabi marutak kita lahu mulak. Nga salah be. Dakya debata manusay ngulut ta ido nakis secara prinsip. So tung tinggil hita tunipi na say padumudumok kita tu bego nyopung. Tu sahala ni sumangot nyopung tay. Mungkin dang boy do petabain kuburan ni akan tuai-tuai bagak songon namar keramik adong bisa gambar perjamuan kudu sisi. So binote na halapatan ninan. Unang pola mek rohatta. Ay ngatano be. Bau zungulu na ima tiak kamanginang. Jadi akan namar naturas do pe no aeng hitai son. Basonari matong tabayan pati palu mahuni. Unang ano dung mate ilut tanong gudang. Hape tiki sonari nang gua pala magkirim pulsana pe solo. Tiki ngulunom ma. Tapi tadi ketika keadaan kita semakin sembraut secara iman, maka kita akan ditawar dengan hal-hal yang membuat kita seperti tersentuh. Termasuk maka nipi-nipi gaor na mangarau kita lam daw siya debata. Bangso hal Israel, anong do pangatusyon na sida molo daw siya Jerusalem, daw do debata. Ido na pinature ni panurang Jeremia. Di sope mangula do debata, dihabuang ang munaon. Ninna. Husuk kumama manginang mangula do debata di nganat tahun mangula pasti tidak ada ruang kosong bagi anugerah Tuhan dalam kehidupan kita di mana saja tinggal kita bagaimana mengaminkan itu percaya dan dimotivasi untuk memiliki iman yang murni haporseon napolin di bagasan ngulutta alanido halak namar haporseon napolin namar pakirimo di debata iko pos rohana di dia pe ibana mian tukdo tangan ni debata masu-masu. Orang yang berpengharapan dan beriman dimanapun ia tetap tinggal, di sana Tuhan akan memberkatinya. Amin. Terpasu-pasu do hitak kadamang do dainang di bagasak kaporsiaon Napoli. Naparpudi guarni minggu taima minggu rogate. Ado lapatanna mertangiang.
Alani molo martangia kita kadamang dok dainang naing mai gabe hapataran ni haporseaon. Haporseaon na dia na porsea do hita tu debata na tuk do huasona patupahon ngolu na dumengga di hita. Alani anak kanengan ni ala sada do sakap ni debata ima sakap haluaon. Rencana rancangan damai sejahtera. Martangiang mahita alani haporseaon unang alani sesuatu. Nama bagi kita semakin lomos medalani ngulun. Ketika dunia tidak ada kepastian, tetapi orang percaya akan melihat kepastian dari imannya. Sian haporsionna. Atau marrogate mahita kamanginang. Manada debatado na mga trunguluta. Amin. Mauliate maali Tuhan. Nunga huzalo hami hatam na badiay bohal litod dinami. Tung na arga situtudo mga rahok kami. Asa di bagasan ngulu haporsion na pulid. Di bagasan martangi yang dohot mulaulaon na denggan. Dohot di bagasan pos niroha pakirimon hodo na mga turhon nguluon. Diajari kami makaposi asa. Hubulus sami ngulu namion. Ngulu na mungkin gudang mga dupyak ka. Persoalan dohot pergumulan. Holan toddim toddi perbadiaidem. Natuk mga lehok kami. Gugulaho pasotto ni. Alani ajari mahami. Manang dia pakka persoryon nami. Huingot tami hatam. Jala gabiak kapasu-pasu hami saluhut na. Marhite na say ukap rohanami di bagasak kaporsiaon manang yakol dua namion. Takas do baga-baga molo marhasonangan luaton. Marhasonangan manang hami. Atong pasu-pasu hami saluhut na. Inganan namion bagas joromon. Luat depokon cimanggis dohot akka luat nyak kana porsea. Say pasu-pasu Tuhan. Jala parar hami saluhut na. Gabi akka ulam laho parohon hasonangan ni huta parmianan nami i. Pasu-pasu ng pamarita nami makobasi di bagasan bisuk na siyakko patupa akka kebijakan-kebijakan naboy pademakon padumahon doho mga leon hasonangan tusude rakyat ni bangsa Indonesia. Marhiti Tuhan Yesus Kristus mauliati rohan nami diho. Amin. Tahu humahatan itu hatta maride mahita siya nomor 814 laos tapasaha mapiliata pilihan paduahon. Saya jari
Hale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasupasu may jala ramoti. Asahu parhase ang hami pilihanon, pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehani tudiruni apanaku osadohon tuhati rodi saluhun warnaku upasahat Aleama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa dareon hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangudjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim.